Oh, Iggy, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious. Si Utoy lang muna. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Okay. Iggy, thank you for the ice cream. Okay. Utoy, go. Toy, ano na? Pili-pili, Toy. Pili ka na dyan. Pili-pili. Mali. Likod, sa likod. Ay, sige, dyan. Op. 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 Ay, mati ka na. Para sa pila. Zero lang. Huwag niyo alisan sa pwesto. Dito ka tayo. Kaya mo, dyan lang kayo. Magtingin kayo. Dyan lang kayo, Ling. Magpantay lang kayo kay kuya mo. 3. Nalaman mo yung 4. Ay! Uli. Sunod-sunod mo. Ling, huwag ka umalis sa gusto. 2, 3. Ano yun? Galing ni Utoy, Ay, mali. Sarado mo, Toy. 1. Mali agad. Dito sa mali. Puti, dito ka kasi. Ay! Dali, Ate Judith. Ay, Hindi. aray. Yan. Saan na yung 5? 5. Yan! Mali. Huwag niyo ialis sa pwesto, Ba't yan na ganyan, Ito lang po magbungulan. Mali. Mali! 2, 3, 4, 3. Uy, sarado mo. Tugtog gali, Ebe. Panalo, Ate Judith, Patugtog. ibibigay 50. Wow. Hindi, gusto lang. Yan, galingan mo, Toy. Kunyari lang. 4. Oh, Iggy, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream. Oh, Iggy, thank you for the ice cream. So good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. 4 na lang. Yummy. Tama, iba. Ice cream good. Mali. Ice cream Sarado mo. yummy. Huwag mo ialis sa pwesto. Ba't yan gagulo-gulo na yan? Mali! Mali! Mali ka na! Mali ka na! Sabi mo yung 1, 2. Mali, Toy. Mali ka na nga! Mali. Ikaw na dyan, boy. Mali. Lapit na! Ito na panalo ka! Ikaw na, Toy. Mali. Oh, mali! 3 yan, 3 yan. Hindi ako nagsagot! Sali. Hindi ako nagsagot. Tala. Hindi ako nagsagot! May nanalo na.